Bawi Jesuh vancung a kainak The Ascension of the Lord a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih vancung a kainak cu Easter zarhpini hnu ni 40nak ah bupi nih puai a rak tuah. Ngaite cu nichuahlei Khrihfabu nih hi puai ngan kha khamhnak asilole cunglei ah hruainak the salvation or the taking up tiah an ti i nitlaklei Khrihfabu nih cun Khrih cu a ṭhawnnak in vancung ah a kai tiangah biapi deuh ah an chiah. Bethany khuate pawng Olive Tlang cu vancung ah a kainak hmun tiah zulh tawnmi pupa phunglam ningin an rak ruahmi a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu zungzal umṭi ding a si caah chikkhat a kan ṭhen tami a si. Vancung a kai laite ah a chimmi bia nih umṭi ding a si caah i ṭhennak kha a langhter. Nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai. Matthai a ngan 28 a hme 20. Minung sinak pum he a um ti lomi thlarau pum, a thukmi pum he zungzal um dingah a kan ṭhen takmi a si. Umṭi ding caah ṭhennak a si. Thlarau in siseh, Baibal ningin siseh, biak khawhnak ding caah a si. Fale 12 a ngeimi pa pakhat cu a hung tar tikah inn 12 ah voikhat cio in a um tawn. Pakhat pa inn i a um caan ah a tonmi inn 11 ah ka um lo tiah a ruah. An pa a thih tikah an pa hi an zapi he aa naih deuh tiin an ruah. Jesuh Khrih hi a pum in va um rih sehlaw amah umnak lawngah khan an lung a um cio lai i a sin kal ding lawng an i zuam cio hnga. Asinain vancung a kai hnuah zultu kip an pawngah Jesuh a um ko ti hi a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu a hramthawknak caah donghternak a si. Jesuh Khrih cu minung 500 hlei mithmai ah vancung a kai hi a si. Minung sinak in a ṭuan dingmi khamhnak rian aa lim cang ti theihter duh ah vancung a kai hi a si. Asinain cucu mission rianṭuan hramthawknak a si. Khamhnak rian kha zultu hna sinah a peknak a si. Johan a ngan 19 a hme 30. Cucaah nannih cu va kal u law miphun kip kha ka zultu ah va ser hna u. Pa, Fapa, Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Nan sin i ka chimmi dihlak kha an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u, tiin a chimmi cu lamkaltu rian kha a thawkter hnanak a si. A pum in cawnpiaknak caan kha a donghter i thlarau in cawnpiaknak hram a thawknak a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu remh dingah a kai ṭhanmi a si. Kei ka va kal lai i nan ca i ka va timhtuah hnuah ka ra kir ṭhan lai i ka sinah kaan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Johan a ngan 14 a hme pathum ah a chimmi bia nih Bawipa Jesuh a Pa inn ah a kir ṭhannak tinhnak kha a langhter. Ka Pa inn chungah cun khaan tampi a um ko tiah a chimmi bia nih kan caah hmun a um ko timi kha a langhter. Johan a ngan 14 a hme pahnih. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha aa kalpi hna, mi kha laksawng a pek hna. Efesa a ngan pali a hme pariat tiah mithiang Paul nih tehte a rak khaan. A thi ciami hna kha vancung ah a lak hna lawng si loin a nungmi ca zong van thluachuah pek awk, Pa sinah zaangfah nawl awk caah vancung a kai hi a si. Cucaah cun amah thawngin Pathian a fukmi hna paoh cu a khamh khawh zungzal ko hna. Bawipa zong anmah ai in Pathian sin zaangfah halpiak zungzal dingin a nung tiah a ṭial. Hebru a ngan pasarih a hme 25. Khrih nih a Pa sin a luhnak cu kan ca i remhpiak awk, tlangtlak in nawlpiak awk caah a si. Khrih cu vancung hrimhrim ah khan a hung lut i kanmah aiawh in Pathian hmaiah khan atu tiang a chuak lengmang ko. Hebru a ngan pakua a hme 24. Jesuh Khrih vancung a kainak cu pek dingah lamhlat a kalmi a si. Sihmanhsehlaw biatak kaan chimh hna, ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. Johan a ngan 16 a hme pasarih. Tikhu hna cungah a kaimi cu ruah in sur ṭhan ding caah a si bangin Jesuh vancung a kainak cu Thiang Thlarau ṭumter dingah a si. Paraklete sullam cu bawmtu, tlangtlak piaktu, hnemtu saya tinak sullam a si. Ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna kha nan lung aan pemter hna lai. Johan a ngan 14 a hme 26 tiah Jesuh nih a cahtak hna bantukin Thiang Thlarau a ṭum hnuah zultu hna cu Jesuh a rak cawnpiaknak vialte kha an lung a rak pem ṭhan. Lamkaltu a ngan pahnih. Jesuh Khrih vancung a kainak cu rat ṭhannak dingah a kir ṭhannak a si. Jesuh vancung a kai tikah minmei pakhat nih Bawipa Jesuh kha a tuam i an mithmuh ah a tlau colh tiah a ṭial. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pakua. Cu minmei cu Pathian huham ṭhawnnak minmei a si. Muihmel aa thlen tikah a ra chuakmi minmei, Baibal hlun chung i Pathian thlam a khuhmi minmei, Israel mi hna kha chun ah naidem a pemi minmei hna he aa khat. Shekinah timi huham minmei a si. Angkerang fual aa hrukmi pahnih cu chikkhatte ah khin an hung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah vawlei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti hna. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 11. Ṭhennak ruangah ngaihchiat awk si loin a rat ṭhan lainak caah lunglawmh awk a si. Cucaah mithiang Luke nih annih zong amah cu an biak hnuah lunglawm tein Jerusalem ah an kir i an caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman, tiah a ti. Luka a ngan 24 a hme 52 in 53 tiang. Vancung a kainak cu a donghnak a si nain a donghnak taktak a si lo. Zungzal nunnak hramthawk a langhtermi tu a si deuh. Bethany khua ah vancung a kainak cu Pathian hrimhrim nih a rak thimmi hmun a si. Keimah a ka zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu lai tiah a rak tinak hmun a si. Lazaruh a thih hnu nili a rauh hnu ah a rak thawhternak hmun a si. Hi hmun ah thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih vancung a kainak cu teinak a hmuhnak kha a fianter deuhnak a si. Jesuh Khrih vancung a kainak thawngin kan zumhnak kha a ṭhanchoter deuh. Mithmuhnak in a si lo, zumhnak in karhlan dingah thazaang a kan pek. Korin kuat hnih a ngan panga a hme pasarih. Jesuh Khrih vancung a kainak thawngin kan ruahchannak a ṭhangcho deuh. Lu a simi Jesuh Khrih a kalnak hnulei ah pum a simi kannih hna zong nih kan zulh lai timi ruahchannak cu a rak nung. Galati a ngan pakhat a hme 18. Jesuh Khrih vancung a kainak cu kannih dawtnak kha a ṭhanchoter. Kan caah a nunnak a pek lawng si loin hmun a kan remhpiakmi Pathian kha kan dawt deuh bantukin Pathian sifaknak fakpi in aa zuammi minung pakhat le pakhat chungkhar khat sinak lungthin in dawt deuhnak a kan ngeihter. Marka a ngan 12 a hme 30 in 31.